lang putil sami puda mani amoni phale punor akani det phale punor ki pege BJP puji Congress puji sami party le kahelu kali amoni tum sikahelu sini di jong dami tu lebih di dami tu akhe ma LDC puji tamen ada le tum ke non pra ki haita tum lo alam tu ben guide and ponot pipi ba ki klan nang pu arju ponot ube ki mitum nang dor lasong success si BJP tum sanon dorsing rong hang ta ho bida singling kala tu sarta lo la tum ke non le pat sabe ke bang sector hempre ke political ruling party polling kali lo lasi lasong dak thak ako jai ka thar samilo alali ta hempre pham sin ning ji ngam ke lang lagi sarta lo alali ta la taun elo la posti alali to phang ka ube ke mi to phanang pabano e pe jang sin ta tok to bidar do ta paklam ho yes ni sin ta tok to lidar do ta paklam ho congress ta tok to lidar do paklam ho lasong dak sak tum women ke se sitame latu malong chirap do di sai political ke kali sita hempre ka pu thak polote ni tu tame ti song dun ji lepen ar jab dun ji la sin don ni tum same pini la don ki jon nang ko ka bang ke hempre ka pu thak si ni tum dak nar jab dun lo political ke kali ni le pa moi has tame ka doi phani ka sorsa da pu kali ti a ho alam e mi phe glor si ni ni de de la sin ni lam phe bang ke la sing ton ko lo ka dom pin phan na men lu ton pe lo man ke do song a leaders ka do ka ve pini ni tong dak che tong sal la pen hu hin pen kal biang long and hills arat ini tum pini pada ke bang pen isi labang so arili along lami pethini mate ini tum kecehang bom labang so autonomous state tu putupur labang so ke plan plere ka joine ini tum pini lada ka cetong ka dok ka be arab do anaphan ni liken se central committee amai pia hin pen nang itu maphan suri ka cesong ka dom pa jor iglo ka dom nili lam thea pen nili ning jing tu nili bihek pen si labang so ASCC mate autonomous state movement mate labang so KNC long nili ki join dun nili ning country hini ning country thom ana tabin si nili labang so movement long ki dudun la so movement long ki do pen nili simi la hello template long letik ni sangsi template long letik ni sangsi pula bang so nili bihek pen labang so simi ke deng join ni pini ani antan nili nang itu mathengno arja pomlang la pen ke ili tum labang so ahem template long letik sangsi pubang ke nili budande jeneli template palong vegji pubangke hoi tu munit akai ke chiput hekhe nili pena dekhilo ta hai mate nang li tu malong dowe ta hai bon sitame labang so asemi pensi nili labang so pir the pensi tame chekak ji pusi nili kai ge tame labang so seme den kon ele to labang so no to no state no rest labang so asemi ke den penangan rada tu penangan kalbiang long ensihil sarada tu ari kaciru labang so asemi ke den kon do piglo don marli tu sitame anut pen kasele labang so anut pen kacesongun anut pen labang so ning cepat ning dengun labang so ajoine piniani ilitum labang so ASCC labang so movement mate pini labang so forum ilitum ke seng ponang kok labang so long penan alidar satum ke ave ladak selitum pudam lo je poglana ani je pharmana phan ani je poga phan ani je family phan kereng mi labang so ka iya joine si penan template long letik sang si ini tuma phan ke Japon ai slogan ke hang atum ta piniani ke ceteng ni lablo don marle tum Asia movement kan thur pen 1995 5 April ani MOU cetok lo labang so MOU ka cetok hut halabang so signatories labang so autonomous state ASCC hin pen MOU ka cetok hut halabang so asam government ka cesongarat central government labang so ka cingkipon labang so signatories halabang so MOU long suhi cukuri wek abang pu abang piatum pini ili tumalong abe bon sitame ili tum ke ong dung arada tum pini cethetam long po purun pie purun saru sar henga tum pini ladak do kopi posinang ni tum hamen tu
ni penon anta pinia ni son ilitum ladakan cir kelang igalong nang ditum kebang nang athipia bang na hello ilitum ahok hak bangke ilitum ahem break long lelang jongsi ilitum kapiang long and hills jongsi autonomous step long vet nang ji pulo tangte nang ditum kapiang long radatum esis labang so hem break aning ke hang arat atum anabangke nilipudam di labang so phora malong nang litum nang chitudunon la so phora malong nang litum bang pet non Congress along the hemprek along the law donatum BJP along the hemprek along the law BJP apanda ilitum auto SCC ato labang so MOU ipudes labang so MOS la hoy atangka sikapat chulong lo donatum piniani ilitum labang so ning kidingun BJP long pidun ago ag sarkar long pidun labang ilitum yung si ingtonte pulotante ahong hak nang litum ilitum yung si hemprek nang di pulotante pini labang so kati song abay kang long bang bek nang pom la si pini labang so aphoram kese ngahon nilitum machinidam song trok si nilitum labang so song pamamlo bon si tabe pini ilitum jek dam long pini ani abang ke asong nang ke bat song crazy am lelo sini tum chinilo la sila dak ahong ha template ke nang ji jong sinang litum do pulo dang ke nang litum la bang so phoram long bangon la so phoram long ka tok ka be ka bang long arada pha kai ke aposa me impuang welcome si dolo la si litum non memorandum pajira po litum CEM Dr. Tuliram Rong Hangapan la si litum Tuliram Rong Hang Sarapha kai bang long CEM biang long achiba phan pini ilitum la so hong jai pen ilitum hang ponang ji ilitum phan la bang so kar biang long and hills autonomous la bang so council long alang litum special session para nilitum mahin pen council la hin pen sitame autonomous step nang po alang tum resolution and vet nang po si pini la bang so mai long pen nilipupon jongsi kar biang long and hills agop mena tum jongsi la ana step den pon hailo pulo dangte la so resolution pensi la bang so je baraya lo pensi asam government na panalang tum pinang po asam government na panalang tum dimanang po nili tum NC hills kar biang long autonomous council benta hemprek roy lo rasi asam government ni tum hemprek nang pinang po puke alang ni tum board council ta ningje nang po pusi nili pinila so hong jai long ningjeng tum la pen po ki jo sini ni thening je dam lang government na phang jong si Dr. Tuliram Rong Hang alang di chief CM ke dohot chief executive member ke dohot jong si alang li labang so autonomous state 244A pachun dak pulo tante alang li phan ke akai si ilitum ka bang long ara tum ke adom po pinya ni tum ko people system so sei dia phan chike moe automatic hata ilitum samsung sing ti phan chike mo bon bodona tum kopi apa alang li hello ka bang long ara da phan template nang ji ka bang long ara along bi long pat chirai nang ji pu alang li hello ilitum ka bia khai phan amek paprang chenga bang la so jai ni si mikil hills ta me long la so jai ni si ilitum pu thak ka je song pen kan bang lo autonomous council ta me ilitum che long lo la son thosi non ke do bang ACM din ho jong si alang li sarkar che pakroi pen asam government han pakroi pen central government han jong si pakroi theklo la bang so itum aru bun er lo nak ang chak ang chor lo la bang so hemprek long ji phan la so ang chak jong si alang le kai hu jong si pa chun pon der lo pulo tante ilitum pen si alang li phan ke akai si ta me la bang so it ka char do pon bang ke ilitum a hen ban si pa do po si ni pini ya hong jai long sa me ning jeng tung ta pen ke ni la lam ning je oji phan ta me ning hang hello ni li pisa me ka ning je ja tum do olang pen ke non malom so por hu lo te ilitum ka do ka be la bang so ilitum pini ya amai long pen ilitum a dimang sa mukha do la hoya dimang sa mukha ilitum me menandam pajira dam po la si pini la bang so ilitum amai long aka hello pen ilitum nona por sung pik ka dong vita me chichili wai pisita me ilitum nang litum la bang so jakong nang ipidun nang litum la bang nang chitong dun la so aversa so hawa bang ke media lang dam po la so ke dam pen si ilitum aphan si ta me
kabiang long arat atum kacisong mati hemprek ke hang arat do ulang pu ilitum cepak lang long nang litum kadog benang cirap nang citudu na bot ni lipot nang litum phan kacuro la pente kacisong kadom pajursi ni lian pel ansiri dicek lo kadom sebab ratu hantan bacini Kalau bangsa really kipinang ko kalam ke lahen lo je 1995 ASDC movement ang hutpen emprek apan kachisong setame ala bangsa tame article 244A bang kichun kalisi department sinang parong lo autonomous council long lason dak si aku papa mate UPDS ho tame chisong lo ele kaman pen emprek kang tim gelong nang japan setame ala bangsa ho setame le tampan emprek kang tim nang pi lo kalisi le tampan package council long sinang piturong ladder per pi Telangana long state ki piahut hala bangso tame litum karbiang long ke chesong si mane jakas movement nang dolo hala bangso si tame government talks nang hang lo setame hala bangso talks pe setame aka chesong setame thangna ta le dam de lo la pen pi litum karbiang long ning duk ning oi lo poson si rada tum dolo hemprekar i pen ajok si ako hele ka man pen chesong dolo song truck litum theklong lo ning tang kring pen lo tum chesong bondo bondame inquiry sianing kan Assam Sarkar lapen Bharat Sarkar atum alang litung aphan tok sabangke hang ponse alang litung aphan 125th amendment laso chitok pon lo halamang so ko chitok long sitame ke chitok ana bangke mission lo sitame long song bong itum ahok pera kari yakenanga bangke hala dak bang do pon pe lake article 244A laso jok si pini litum la bangso forum seng pen pini ke cheng si dak autonomous council aphan itum chuning ri ponji lapen memorandum pi ponji je autonomous council atum dak karbiang long lapen NC autonomous council atum resolution che deng si che papas state sarkar mate Assam sarkar phala bangtum kache kroi hemprekang team nang pu article 244A nang pu kache kroi allo bangke alang litum pali nang i pusini litum pini ladak so dak penitum chesong pon lo itulah so memorandum pidang penang litum pan CM sarkam nang pacun pek bivek ipun nang litum nang ningket edom ate ni litum ning the dam do ate alang litum non BJP sarkar se dobom ladak Karbi Anglong autonomous council se tame lapen NC Hill se tame lapen state tame nang litum theklong lo BJP sarkar se do lapen central ta lapen kedam tang MP ake hai sar Amar Singh Disos tame adak article 244 implement nang ji pukaning je hut se tame Bharat sarkar ke dak nang PPA punang to ba provision ave puning je kache don sido lapen ako dak Assam Dispur long setame assembly long setame dak bedesing lang litum MLA pen chenglok lapen dorsing long hang setame ningjel article 244A put hak lapen latum chot kali akhil gogoi setame ningjel labang so put hak tame Assam sarkar tame dak bangke nang tum ke hanglong le nang pipe pu athai ave alang litum ka hanglo lapen labang so logo non itum jong si cherap chitodun lo lapen BJP pan cherap dun lapu bangkali bon tame itum hemprek ke hang bang joga sor non BJP sarkar se ko polo da congress sarkar le dose tame ilitum bangke joga sarkar le dose tum ke hang na ye bangke article 244 bangke na implement pinot na implement PG posen ilitum ning thelo kai Dr Tuliram ronghang phan se tame alang li tame khai longri longpat lamki lapen kado kowe kaching hona bang pupina ka posi alang li tame la bangke step deng bu posen ilitum ning thedam so rally ka padu na ko bangke 244A join 244A ajoine lapen ladaka bangke labang so forum se padopon lo forum for hills autonomous state movement po netum labang so forum along ke kaching wai pon lapen ke deng ke la pon lo je hemprek akos hemprek alamana bangke article 244 alamana bangke khai chupu pe dhorom chupu pe party chupu pin pen le labang so along donang kusin netum labang so forum seng pon lo lapen netum invite lo kado kowe asong atum hanas me je ladak labang so forum along bang pen hemprek kang team nang aje song nun je phan jarul no nang pini nang litum mangaya article 244A join sinang litum pini soreli paman ponang kok lo asinang lihin pen mangkala litum CM sarpanang lihin pen kopi sia message pali ini kahang la chorolo aprang sike media reporters doan aphan ning chingduk lo nang litum ke in isi pudam lo pulonte nang litum pe namasi lake songja po binong lo pusini lining nang ching sampik la zupasi la true nang litum media pen Karbiang long East West di Mahasaw arad doan aphan pili pen anutin adontin tum sitami labangso article 244A no autonomous state no rest pu labangso article 244A si ilitum 3 districts ke kar i kangchir langtha hai sangpher
ki chu la so sang pher ki chu to wara dung tot prong pen comment tu la so sang pher anok lang ka he je lang abong pen la dak khon ta ki thom li pho ka chi song comment tu lo ki jok po comment tu lo itu ma khai hem break ki long lang la si government of Assam atum sitame non anki anu cheden milo lapen an par sitame Ladakh Council kachari pon aki hai sar tuliram rong hang alang li sitame hem breaker i pua ba rada phan ahok pet pen implement serang jiaphan memorandum abang papa serang not lapen an par sitame Dima South District sita Karbi Anglong District 2 district sitame la 3 district sitame kang chir ke hem pre kang thim lo la si article 244 adjoin ni ke rat aduk do anglo la pen an par sitame ko an si chi song lang ma la bang so ka chi song ke council pen ta deng ikserang non la bang so memorandum bang ke Karbi Anglong council la pen Dima Hasaw a council chira pet pen nang litom sitame labang so memorandum bang state level lapen national level sitame pali ikserak nang popusi rat ke kang chir kalang it notal anak ke helo ka helo pen la sang pher pen nok lang lan vet lo ladak hije bom cho bom lo la si a hok pet pen ke council sitame exercise and serang non Dima Asian countries president Professor Jian Hong Liu sitame ki pukang 2013-14 human rights seminar long article 244 a ke implement serang non nang tum one voice one platform nang tum do pamenon lapen APSLC ke la all party hills leaders conference pupot la forum along si Dora Petlo forum for hills autonomous state movement along ke KNCA dolo KSA dolo ASDC central dolo APSLC central dolo women committee central APSLC dolo WKSA dolo lapen ke Ladak asong do ulang don ki wangji lasi ilitum la so forum along wangra ilitum akang chirke ilitum thorom lapen ilitum kopi party ma ulahai itum ciputot te pinpen itum one voice one heart and soul itum cisong rapet nang popusi labang so a forum ke anisi Dima Hasaw sitame Dima sa tumpen cingki cingwai pensi haladak nilitum kado kawe Daniel Langthasa atum pen sitame cingki cingwai lo lasi prabjin pen labang so a memorandum ke non council pen non labang so alo nang dakwang ipo lapen Dima Hasaw sitame labang so alo alang litum pon ipo lasi prabjin pen ilitum akachesong bangke langledet nang po lapen ilitum asumar longri longpat apharman aphanke thi sita reng sita ilitum khai apharman arjap thip nang jipusi nili central women committee executive committee APSLC lapen forum ahim pen sitame Karbi Anglong East West Dima Hasaw arado anaphan sitame ilitum akichok chi doan sitame ning chiroi pen ilitum ning isido nang lapen ilitum kachidiado nang lapen ilitum labang so a forum pen ilitum partido an thorom kadok kawis tamitum ning isido nang lapen ilitum isiasar lampe the greater the difficulty the greater the victory kwan silitum akachi song ki summa mo ilitum a future itum asumar a future ke rengdok reni long po lahendo rad doan sitame ning isido nang lapen ingthin isido nang itum chok jam jeda nang athema Dima Hasaw district Daniel Langthasa pen sitame ikithan pondo ilitum Dima Hasaw sitame haladak ta nitum ta organize po haladak ta ladak Karbi Anglong ta itum ako puthot meeting ilitum awareness 6 schedule puthak punot article 244 a punot article 3 lake separation of state labang so puthak sitame chingwai pame nang pusi halabang so arni ni thoma prang itum chingwai